ósara bisara manúic dikko hínsa no goríba. No buzó né ki de? Honó berozgar manúic dikko híbare ki no goríba? Beizzoti no goríba. Aziya tuñí tuáñgor háilla tuñí gorib. Miya bibi bát háito boiccí de, onora fúinno no zani, añí ager wazot hoilam. Beça beçi bát háito boicce, beça marketottú añí boñce gái. Ettór mazé fokir uggúa hoódde, "Ó Allar bonda, itar mazé honnúa asé hoi faro né?" Hodáni, aziya tin ottór aiccá, beçor san loi, piçor san loi badi giyói. Añáre faille ekká duwa hána do na. En hoibar fáñti fáñti bibire hoódde, "Ya, molla ainnodde durus kurar rang, hoitor boinna, in mui no háim, no háim, manúic ibare de goi, manúic ibare de goi." Ó aikká boddiyar musolmanor tuáñgor, tuáñgori no táibo. Ó gorib, tuáñr hañsé gorib ó daim kaiyem no táibo. Allah Rabbul Alamine zomin iyanor mazé ek kora zomin 50 lak tikka girosore aziya, one ze ek gos sara bana fille ki no fille, in Allar kudurotir nezam. Ek korar giros no accíle tare boro boro kumpani banai ki no bana, banai de. قادر قدرت تو داری هر چه خواهی آن کنی، زنده را تو بے جا کنی، مرده را تو جان بخشی. قادر قدرت تو داری بر کمال، انت ربی انت حسبی ذوالجلال. Allah Rabbul Alamine ze mone gorí fare, goribe, gurbot óile aró perecan no óiba. Ó tuáñ goijjá bái, aikká boddiyar tuáñ goijjá bái, tuáñ goríle tui gomon no goríbi. Ki diye goi de beçire ki hoiye de? Ó bái, buzón na tui? Sukkola lal óiye hanot de. Tar na ainno aró thanibar thaim bout asé. Beçire hoódde, Allah inno duwa basi basi buktorar gusso, rangor gusso in háitam no, fokirare de goi. Beçiye hoódde, ere hoódde cittu anom boi na, tui in hon. Ei beçire hoódde, matos kella uri tui, tui beça na, ei beça. Hoódde tui beça ari za, biya goi. Maiyafua zai aró mogorifor ekka ekka andaijja thaimor mazé baár mikká doroza hólai. Hádde zai aró engori bason uite loi aró saádde maiyafua saibar fáñti fáñti biyúñc ói fori giyé goi. Ó Allah, etónot beça duñri aibá de, duñri tottú ki óiye bóli hoi. Maiyafuar matár mazé faní taní di aró úñc gorí baade fusár lor. Hoódde kiyá no óiye de? Hoódde ibá zibá maito aiccé ibá honnúa hoi faro né? Hoódde no farom. Tuñí more biyata goijjó na, biyata goijjó, hoódde biyata biya goijjón de. Ibá mor foóila beça, no buzó né ki de ibá ki? Ibá mor foóila beça, ibá duniyar mazé ibáttun bazaror mazé 10cán duan accíl, baade doriyar mazé 12wán zaáñs accíl, ibáttun market ore Singapur bengor mazé thiañ accíl. Eddin moóirottor thaim ibár mazé, ibár dorozar mazé fokir uggúa aái foóñiccé goi. Foóire bát maiggé bóli ibá duanottú accíl de. E foóirore rati mari aró félai dil de. Foóire zai beccár mazé hoiyé de, "Ó Allah, tor bondare tui bekkún diyos, mui tattún duwa bát maito giyóm de, more lati mari félai diye." Hén hoóille tolla, Allar zate pake tare gottí gottí doriyat gile bút dhubi zargói, marketor mazé oin dóri zargói, Singapuror bengor thiañ sún zargói. En gottí gottí Allah Rabbul Alamine tare eddur gorib banai de. Ar eddin more dhaki aró hoódde, tolloi aró beci aiyasi kúcire zindigi goijjílum. Tore aziya bát dibálla, hoór dibálla mottú kessú nai, mottú maito nela forer. Aziya mui tore kúcir sáte talak dómor buli hoi. Endilla cúndoijja beçire talak di aró tuñí faiyó de, ibá tar beçire. Hotá buzí faijjó né bái? Hé? Tuáñgor loi gobon goríba né? Hén hoiyóre ar ite niya cúk félai hoódde ya. Tor beçaye lati maijjíl de, ibá honnúa hoi faron né? No buzón né ki de? No buzó? Tor beçaye lati maijjíl de, ibá honnúa hoi faron né? Tor beçaye lati maijjíl de, moirottor mazé bát maito gilum duwa. Tin ottor wa cabur laiggé de wa. Tor beçaye lati mari félai dil de. Allar zate pake dire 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 dire. Allattún honó ekkán muckil asé né? No mate zuwa? Hoó na. Allaye honikore 10,000 miliyon thiañ dile honike dóribar asé né? No mate zuwa. Allaye manúic uggúattún doulot bekkún hári loi filaile honike hoibar asé né? Etolla tuáñ goríle aró borai no goríba, gurboti loi perecan no óiba. En hoiyóre ar maiyafuare hoódde híba ari mui. Allar zate pake tar don doulot bekkúnore giros banai de banai, tar bukor bibir foijjonto more giros banai filaiye. Etolla honikore hínsa goríbar asé né ze? Honó lainor mazé hínsa goríbar nái. Bái o muhtaram, buzurg o dustó, ekka boddiyar musolmanor jomaat ól, goribor izzot goríba, goribore rahám goríba. Tuáñr górot zodi giyé de óile hon cókol loi za tuñí hoi no faribá. Hon cókol loi za? Allar bonda ókkol, duniyar mazé kutub abdal 400 foijjonto asé, hó cót foijjonto ze? Hujjatullahil Balegar mazé musonnefe lekédde, Allah bole, Louhe Mahfuzottún honó ekkán faisala gorí baade, Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha hoilé sino no za? Merajor hádisor mazé ulamaye keram ókkole hoi fare, entehár boroi gas, Nobi hijrotot gil de eçe Sidratul Muntaha zai Jibril Amine tiyai tai. Allah hoódde, aiyó, aiyó, Muhammod, tuáñttu honó forba nái. Tuáñr juta mubarek loi arcor uore uçó gái. Añárar Nobi Meraj gilo, Jibril Amine fúañti hoilo. Añárar Nobi Meraj gilo, Jibril Amine fúañti hoilo. Sidratul Muntaha zai Jibril Amine tiyai roilo. Allah hoódde, aiyó, aiyó, Muhammod, tuáñttu honó forba nái. Tuáñr juta mubarek loi arcor uore uçó. Isa, pegambor hádise pakor mazé formadde, ze honó uggwá musolmanor morotfua zai mari fare, duan besi fare, duk dak gorí aró cúndor gorí hamai, tinnúa mala fua yáto duwá mala fuare fali kuli zodi hóorot diyé de óile, ki hoitó ze? Tinnúa yáto duwá mala fuare hábai lobai, córiyot mutabek solai zodi hóorot diyé de óile, kal kiyamotor moidanor mazé aññí loi, maiyafuar baf loi aró en óiyum, en óiyum. Hotá buzí faijjó né ze? Ki hoiyé de? Honó uggwá morotfua mela fuaye perecan no ói. Mela fua bar zodi fali kuli aró dhoóñr gorí aró zodi duwá ba tinnúa mela fuare fali kuli aró dhoóñr gorí zodi hóorot diyé de óile, kal kiyamotor moidanor mazé mela fuar baf loi aññí pegambor loi en óiyum. Ekka pegambor hísabe ekkena gorí kuthá ekkán ekkena usol táibo. No buzó né ki de? Mela fuar baf yá ekka tam lamat talat táibo. Ó ekka boddiyar mela fuar baf. Hotá buzón né ze? Mela fua ede nammu hala no goris. Kal kiyamot duniya yanottún bekkúnottú zoó foribó. Foribó né ze? Foribó né? Niki no foribó? Hozorot Abu Zar Gefari roziyallahu taala anhu, Hozorote Fatema roziyallahu taala anha kobor kuitto giyé de, onora waz no fúno né ze? Kobor ot hoódde Hozorot Abu Zar Gefari, أتدري يا قبر من الذي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي، هذه أم الحسن والحسين. Mora foribó né, hoborot za foribó né? Ó murobbi, hoborot zaga honnát diba de, fuare dahái diyo né? No mate zuwa. Dahái no do. Ó fut, mui zodi moron de óile, Sakki farar hoborstanor enda gattola lagai, garaicca no ó fut. Óiyo né? No mate zuwa. Zodi hoboror mazé zodi piça no háito mone óile, Allar pegambor hoiyé de ín gora foribó ki no foribó? Foribó né de? Hobor hoiyé de íba buijja, íba nobizzer fua, íba Sakki farar dhoóñr manúic, íba bor farar rukata, ó baade kessú no manibo. Allar pegambor zer fua, Hozorote Fatema roziyallahu taala anha, hon Fatema hoibar no ze? Fatemare sino né? No mate wa? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam thík duijja thaimot cúndor gorí fúinno zano, Hozorote Fatemar górot zai foóñiccé goi. Hozorote pegambor yar agottún, Fatemare zaibar agottún, góttun eile giyé goi, pegamborottún búk laiggé de. Beci duk gorí dormo yián, aikká mondu bosi dom foóñiccé de. Óine ze duk faiyé né dormo yián? Pegambor Huda Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jongo Hóndokor mazé, beçor mazé fattór bainné, bainné né ze? Fet uzu gorí no faredde búkke, pegambore fattór bainné de, moidane Hóndokot zai, hon kura kurer, nobire feçote fattór bainné, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare 100 zone háito. Hoçé de Hóndokor lorait, Gozuwatul Hóndok hoó de íba, Gozuwatul Ahzab hoó, alem ókkole buzé, onorattú buzíbar dorhar noó. Goduwai Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattor bainnir Jabere deker. Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare sózzone háito. Jabere zai aste gorí Rosulore dhahailo, Rosulullah sáhaba keram beggún foti anilo. Jabere to cormai cormai górot gilo, nizor bibi hána zane beggún fuitthailo. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattor bainnir Jabere deker. Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare sózzone háito. Islam dormo onorare eéñte moócca buijjó né ki de? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattor bani aró. Hoine de? Sallallahu alaihi wasallam no hoiba né ki de? Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattor bani Islam dormo ekka foddi ammaze foóñsai di. Allar pegambore bát hái no fari aró. Wacca ógi goi de góttun eri aró. Góttun eri hoddúr zaiba de saádde Abu Bakkar Siddik sáhebil gar. Gator fuaijja Hozorote Abu Bakkar Siddik saádde obazi ókkol rastar maze tiyai roiye. Ya Aba Bakkar, ó Abu Bakkar, tui kiyólla rastar maze tiyai roiyos? Ya Rosulallah, búk laiggé de rastar maze tiyai roiyum de ya. Etún maze pegambor Abu Bakkaror fúañti roiye, hoddúr zaiba de Umore tiyai roiye, Umar engori kiyólla tiyai roiyos? Ya Rosulallah, ze size onore góttun elaiye, size iyane more góttun elaiye. ووسع كل شيء رحمة، وقهر كل مخلوق عزة وحكمة.